Ulizaka akaimba bring money. Anyo mulala ina seneza stela zilete kati. Anyo mulala ina. Anyo mulala ina. Tuinao wali crown in Japan. Ani? Crown in Japan. Crown in Japan leta sese. Success. Success. Ay. Ani ina seneza stela zilete kati. Ana bisane se. Anyo mulala ina seneza stela zilete. Waliwo nyimba zebatayimbira bwerere. Sengana yale sese. Sengana tume mukubire mu ngalo. Crown in Japan huno. Crown in Japan. Crown in Japan naye huno. Yes. Crown in Japan katwa. Danyiri finish. Abemanga ani inaseneza stela zilete. Ani azilina zilete. Mufira bali na senti babito bana bama ulitoka toka. Bama ulitoka toka kwa barabara toka. Wanaleta senti hapa. Waliwo nyimba nga zirimu amakulu manyi nga tezetaagawulirira bwerere. Kituufu. Rasta nawe kikwatako. Babire muje. Babire bayitewo. Bagala naye aleze sente. Kyakabi. Ababonga muvere. Bano base asiri yakubonga bino byesi. Kutembali ababonga. Kale kamaloye. Mujja kudda katusoke stela. Mujja kudda kamaloye. Ababonzi muna. Ladies and gentlemen, buli omu oli jagala owulirize omukyalo ne message agenda oyimba. We compose songs, we compose music, but this song has a lot of meaning that can help this very generation and the coming generation. You know what I mean? If you really appreciate good music, I want you to listen and support my sister Stella Kayaga. Stella naye yakudeka walaku naye najja naye wagire mukubire mukalo. So thank you so much. Bandi sumula. Kufuri litera kubera zenguza, kukambira tale bitu
mikwano gye bakumire nowalirako otegedde omufunya abaana obagalanga naye